Mi madre escupió las palabras como si fueran bilis: eres un maricón asqueroso. Santiago. Y no mereces ni un céntimo de esta familia. Mi padre. Con su bigote tembloroso y los ojos fijos en el suelo. Solo asintió, sellando mi exilio con un silencio que pesaba más que cualquier grito. 10 años después. En el funeral de mi abuela. Reaparecieron como buitres. No por amor, sino por los 10 millones que ella me dejó en herencia. Yo era Santiago Ruiz. Un chico de Sevilla que creció entre el aroma del azahar y el eco de las catedrales. Pero mi vida se torció el día que cumplí 18 años. Aquella tarde de primavera. Con el Guadalquivir lamiendo las orillas como un amante traicionado. Decidí contárselo todo. Mamá. Papá. Soy gay. Solté en la cocina de nuestra casa en Triana, donde el sol entraba a raudales por las persianas verdes. Mi madre dejó caer el cuchillo que pelaba naranjas. Y su rostro se contorsionó en una máscara de horror puro. Como si yo hubiera invocado al diablo en lugar de confesar mi verdad. ¿Qué has dicho?, murmuró ella. Pero su voz ya era un filo. Mi padre, sentado a la mesa con el periódico deportivo abierto en la página del Betis, levantó la vista lentamente. No dijo nada al principio, solo me miró como si viera a un extraño. Un impostor en la piel de su hijo. Yo esperaba lágrimas. Abrazos torpes. Quizás un sermón sobre el pecado y la redención. Como en esas procesiones de Semana Santa donde los nazarenos cargan cruces para expiar culpas ajenas. Pero no. Mi madre se levantó. Su delantal salpicado de jugo de fruta como sangre inocente. Y me señaló la puerta. Fuera de aquí. No criamos monstruos en esta casa. Vete y no vuelvas. O juro por la Virgen que te arrepentirás. Aquel silencio que siguió fue el más ensordecedor de mi vida. Mi padre se limitó a doblar el periódico con manos temblorosas. Sin una palabra de defensa. Sin un fijo. Hablaremos. Solo el tic-tac del reloj de pared, que marcaba las horas como un verdugo contando los latidos restantes. Recogí mi mochila con lo puesto, unos vaqueros raídos. Una camiseta del Real Madrid que odiaba porque era de mi padre. Y el teléfono que vibraba con mensajes de amigos que no sospechaban nada, y salí a la calle. Sevilla me recibió con su calor sofocante. El bullicio de los bares donde los hombres gritaban goles y las mujeres charlaban de chismes. Pero para mí, todo era un borrón. Caminé por el puente de Isabel II. Sintiendo el viento del río como un latigazo en la cara. Preguntándome si alguna vez dolería menos. Me refugié en casa de mi abuela Carmen. En el barrio de Santa Cruz. Donde las callejuelas estrechas serpentean como venas de una ciudad que guarda secretos. Ella era la única que no me juzgó. Ven. ¿Mi niño?, me dijo abriendo la puerta con su bata floreada y el pelo plateado recogido en un moño desordenado. Aquí no hay juicios. Solo amor de abuela. Me abrazó con olor a jazmín y a guiso de lentejas. Y en esa cocina diminuta, con ollas colgando del techo como campanas mudas, lloré por primera vez sin vergüenza. Mi abuela no era rica entonces, vivía de una pensión modesta. Tejiendo mantones para turistas y contando historias de la posguerra que hacían que el franquismo pareciera un cuento, lejano pero punzante. Pero su casa era un santuario. La familia no es sangre. ¿Santiago?, me repetía mientras me servía un vaso de mosto. Es quien te elige, no quien te desecha. Los meses siguientes fueron un purgatorio lento.
Encontré trabajo como camarero en un bar de tapas en la Alameda de Hércules. Sirviendo cañas a borrachos que me palmeaban el culo pensando que era un juego andaluz. ¡Ey! ¡Guapo! ¡Otra ronda! Gritaban. Y yo sonreía con los dientes apretados, sintiendo cada roce como una marca de hierro. La homofobia en Sevilla no siempre grita, a veces susurra. En las miradas de los vecinos que cuchichean cuando paso con mis amigos. En los chistes de los compañeros de trabajo que terminan con "no me lo tomaré a mal". Intenté ligar. Claro, en las discotecas del Arenal. Bajo luces estroboscópicas que convertían los cuerpos en sombras danzantes. Besé a chicos que olían a colonia barata y promesas vacías. Pero nada duraba. El rechazo de mis padres me había tallado una coraza de espinas, temía el amor como un ladrón teme la luz. Entonces llegó Miguel Ángel. Lo conocí en una noche de feria de abril. Cuando el mundo se reduce a volantes de lunares y el sonido del cante hondo que rasga el alma. Él era un profesor de literatura en la universidad. Con ojos castaños como el chocolate amargo que venden en las confiterías de la calle Mateos Gago. Y una sonrisa que desarmaba defensas. Disculpa. ¿Has visto mi sombrero? Me preguntó en el bar. Su voz grave cortando el ruido como un verso de Lorca. Le señalé el perchero. Y cuando se giró, su mano rozó la mía. Fue eléctrico. Como si el Guadalquivir hubiera subido de nivel y nos arrastrara a ambos. Hablamos hasta el amanecer. Sentados en un banco del Parque de María Luisa. Con el rocío de la noche humedeciendo el aire. Me contó de su infancia en Córdoba. De cómo su familia lo había aceptado con un encogimiento de hombros, «¿Eres tú?» Y eso basta. Y yo le confesé mi exilio. Las palabras de mi madre que aún me quemaban por dentro. No eres un error. ¿Santiago? Me dijo, entrelazando sus dedos con los míos. Eres una historia que merece ser contada. Aquella noche, bajo las palmeras que susurraban secretos al viento, nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Con sabor a rebujitos y a libertad robada. Nuestra relación floreció en las grietas de la ciudad. Paseábamos por el Alcázar al atardecer. Cuando los naranjos dejan caer sus frutos como lágrimas doradas. Y hablábamos de todo, de García Lorca y su Granada perdida. De cómo el amor en Andalucía es como el flamenco. Apasionado y herido. Miguel Ángel me enseñó a leer poesía en voz alta. A encontrar belleza en el dolor. Mira. Este verso de Albertí, el mar. El mar barra diagonal sin fin, así es nuestro amor. Infinito pese a las tormentas. Vivíamos en un piso pequeño en el barrio de San Vicente. Con vistas a la Torre del Oro. Donde el río refleja las luces de los barcos como promesas flotantes. Él cocinaba paella los domingos. Y yo le masajeaba los hombros después de sus clases. Sintiendo cómo la tensión se disipaba bajo mis dedos. Pero el fantasma de mi familia acechaba. Mi abuela. Que nos visitaba con bandejas de pestiños. Era nuestro puente al mundo exterior. Esos dos son más familia que muchos de sangre. Decía ella. Guiñándome el ojo. Con los años. Su salud flaqueó, el cáncer la devoraba despacio. Como el tiempo erosiona las piedras de la Giralda. Yo la cuidaba. Cambiando vendajes y leyéndole novelas de Pérez Galdós hasta que se dormía. Miguel Ángel la adoraba. Le llevaba flores del mercado de la Encarnación y le recitaba poemas que la hacían reír con su voz profunda. Cuida de mi chico. Miguel. Le pedía ella en susurros.
Él ha sufrido demasiado. Cuando mi abuela murió, fue como si Sevilla se hubiera oscurecido de golpe. El funeral en la parroquia de San Ildefonso estaba abarrotado de vecinos y antiguos alumnos suyos. Pero yo me sentía solo en medio de la multitud. El ataúd de madera oscura, cubierto de rosas blancas que olían a pureza inalcanzable. Y el sacerdote murmurando oraciones que no consolaban. Miguel Ángel me sostenía la mano en el banco trasero. Su pulgar trazando círculos en mi palma para anclarme a la realidad. Estoy aquí. Susurraba. Y lo estaba. Entonces, la puerta de la iglesia crujió. Y entraron ellos. Mis padres. Mi madre. Con un vestido negro que le colgaba como un sudario. El pelo teñido de un rubio artificial que no engañaba a nadie. Mi padre. Encorvado. Con la misma chaqueta raída de hace 10 años. Se arrodillaron en el pasillo central, haciendo la señal de la cruz con exagerada devoción. Pero sus ojos no miraban el altar, me buscaban a mí. Cuando sus miradas se cruzaron con la mía, vi el cálculo en ellas, no era duelo. Era hambre. Después del requiem, en el cementerio de San Fernando, el sol de Sevilla caía a plomo sobre las lápidas blancas, convirtiendo el duelo en un horno de recuerdos abrasadores. La multitud se dispersó como humo, dejando solo a unos pocos fieles, tíos lejanos que murmuraban condolencias vacías. Y Miguel Ángel, que se mantenía a mi lado como un escudo humano. Yo estaba de pie junto a la fosa abierta, sintiendo la tierra húmeda bajo mis zapatos como una promesa de olvido. Mi abuela. Esa mujer que me había salvado con sus abrazos y sus cuentos. Ahora era un puñado de tierra y un testamento que aún no había leído. Ellos se acercaron entonces. Mis padres. Con pasos medidos como en una procesión penitente. Mi madre primero. Extendiendo los brazos como si esperara un perdón instantáneo. Santiago. Hijo mío. Dijo. Su voz un falsete que no convencía. Hemos venido a despedir a tu abuela. ¿Y a ti? Claro. Mi padre carraspeó detrás, asintiendo con esa torpeza que recordaba de niño, cuando fingía leer el periódico para evitar mis preguntas sobre el fútbol. Me quedé helado, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. ¿Hijo mío? Repetí. La palabra amarga en la lengua. Miguel Ángel apretó mi mano. Un recordatorio silencioso de que no estaba solo. Pero solté su agarre instintivamente. No quería que vieran. No quería que mancharan lo nuestro con su presencia. 10 años. Les dije. Mi voz baja pero afilada como un cuchillo flamenco. 10 años sin una carta. Sin una llamada. Y ahora aparecéis porque ella se ha ido. ¿Qué queréis? ¿Absolución? ¿O algo más? Mi madre bajó los brazos, su rostro crispándose en una mueca de ofensa fingida. No seas así, Santiago. Somos familia. La sangre tira, como dice el refrán. Mi padre intervino por fin. Su voz ronca por el tabaco y el resentimiento acumulado. Tu abuela nos llamó hace semanas. Nos contó lo del testamento. 10 millones. Hijo. Inversiones en olivares en Córdoba. Propiedades en la Costa del Sol que heredó de tu bisabuelo. Es mucho dinero. Demasiado para uno solo. Ahí estaba. Desnudo y crudo,
El motivo. No el duelo por Carmen. La mujer que les había dado nietos y consejos. Sino el oro que brillaba en sus ojos avaros. Sentí una náusea subir por mi garganta. Como el olor a incienso rancio de la iglesia. Miguel Ángel se tensó a mi lado. Su mandíbula apretada. Pero yo levanté la mano para detenerlo. Esto era mío, tenía que enfrentarlo solo. Como había hecho con cada rechazo. ¿Demasiado para uno solo? Ecoé. Riendo sin humor. Un sonido que rebotó en las lápidas como un eco maldito. Como si supierais lo que es, demasiado. Me echasteis de casa por ser quien soy. Por amar a hombres en lugar de mujeres como Dios manda. Según vosotros. Me dejasteis en la calle con 18 años. Sin un duro. Mientras os quedabais con la casa. El coche. Todo. ¿Y ahora? ¿Venís a reclamar lo que ella me dejó? ¿Por qué? ¿Porque la sangre tira? La sangre no tira cuando conviene. ¿Verdad? Mi madre se llevó una mano al pecho. Dramática como una actriz de telenovela. No fue así. Fue un momento de ira. De shock. Tu padre y yo. Oramos. Hablamos con el cura. Pensamos que era una fase. Una rebelión juvenil. Pero el tiempo pasa. Y la familia es sagrada. Mi padre asintió. Dando un paso adelante. Hijo. Hemos cambiado. Mira. Incluso vine en autobús desde Málaga. Donde trabajo en la construcción. No es fácil. Pero por ti. Por el dinero que te ayudará. No sé. Casarte bien o algo. El golpe fue tan bajo que me tambaleé. Miguel Ángel soltó un bufido ahogado. Y yo lo miré de reojo, su rostro. Normalmente sereno como el Guadalquivir en calma. Ahora era una tormenta contenida. ¿Casarme bien? Repetí. La ira burbujeando como vino fermentado. Sí. Claro. Porque para vosotros. Mi vida es una transacción. Pero escuchadme bien, esa herencia es mía. Mi abuela la puso a mi nombre porque sabía que vosotros me habíais fallado. Ella me vio. Me quiso tal como soy. Vosotros. No. Se hizo un silencio pesado. Roto solo por el graznido de un cuervo posado en una cruz cercana. Mi madre empezó a llorar. Lágrimas que parecían genuinas pero que yo sabía eran armas. Por favor. Santiago. Somos pobres. Tu padre tiene deudas. La hipoteca. 10 millones podrían cambiarlo todo. Podríamos ser una familia de nuevo. Mi padre añadió. Con voz suplicante, no te pedimos todo. Solo una parte. Por los viejos tiempos. Los viejos tiempos. Flashbacks me asaltaron, veranos en la playa de Cádiz. Donde mi padre me enseñaba a nadar entre las olas espumosas, navidades con mi madre horneando polvorones. Su risa llenando la casa como el aroma de la canela. Pero todo eso se había podrido el día de mi confesión. Los viejos tiempos murieron conmigo en esa puerta. Les dije. Girándome hacia la fosa. El sepulturero empezó a echar tierra. Cada palada un recordatorio de finales irrevocables. Miguel Ángel me tocó el hombro entonces. Suave pero firme. Vámonos. Amor. Esto no vale la pena.
Lo seguí, dejando a mis padres allí, de pie como estatuas olvidadas en un museo. En el coche, camino de vuelta a Sevilla. Él condujo en silencio al principio, sus nudillos blancos en el volante. Lo siento, murmuró finalmente, deteniéndose en un mirador con vistas al río. No debí dejar que te enfrentaras solo. Sacudí la cabeza, apoyando la frente en el cristal fresco. Tenía que hacerlo. Es mi veneno, no el tuyo. Me besó la sien. Un gesto tierno que deshizo el nudo en mi pecho. Eres más fuerte de lo que crees, Santiago. Pero no tienes que cargar solo. Aquella noche, en nuestra cama con sábanas revueltas y el ventilador zumbando como un secreto compartido, hicimos el amor con urgencia, como si pudiéramos ahuyentar los fantasmas con el roce de pieles. Sus manos en mi espalda, trazando mapas de cicatrices invisibles, mi boca en su cuello, saboreando la sal de su sudor. Te quiero, jadeó él en la oscuridad. Y yo creí que era suficiente para sanar. Pero no lo era. Los días siguientes fueron un torbellino administrativo, abogados en despachos con vistas a la Plaza de España. Papeles que olían a tinta fresca y a promesas legales. El testamento era claro, todo para mí. Sin excepciones. Mi abuela había previsto el regreso de los buitres, en una nota adjunta, escrita con su letra temblorosa. Decía, para mí Santiago, que amó con verdad en un mundo de mentiras. Usa esto para volar, no para encadenarte. Lloré al leerlo. Solo en el balcón, mientras Miguel Ángel preparaba café en la cocina. Mis padres no se rindieron. Llamadas al amanecer. Mensajes en el móvil que borraba sin leer, hijo. Piénsalo por Dios. Somos tu sangre. No nos ignores. Incluso aparecieron en la puerta de mi piso una tarde, con una cesta de dulces de conventos, mantecados de estepa. Polvorones, como si la avaricia pudiera endulzarse. Miguel Ángel les abrió. Su expresión una máscara de cortesía helada. Santiago no está. Mintió. Aunque yo escuchaba desde el pasillo. ¿Y si lo estuviera? No querría veros. ¿Quién eres tú? Espetó mi madre, olfateando el aire como un sabueso. Su amigo, respondió él. Y vi en sus ojos el destello de protección feroz. Mi padre intervino, dile que venga el abogado. Podemos negociar. 5 millones cada uno. ¿Justo? Miguel Ángel rió. Un sonido seco como las hojas de olivo en otoño. Justo sería que os arrepintierais de verdad. Pero el dinero no compra eso. Cerró la puerta en sus narices. Y yo me hundí en el sofá, temblando. Aquella noche, la tensión se acumuló como nubes antes de la tormenta. Discutimos. No por ellos, sino por el peso que me cargaba. No puedo dejar que me destruyan de nuevo, le dije, paseando por el salón como un león enjaulado. ¿Pero y si cedo? ¿Y si un poco de dinero los hace desaparecer? Miguel Ángel me detuvo. Sus manos en mis hombros. Ceder es morir un poco más. Tú no eres su cajero automático, eres un hombre que merece paz. Sus palabras me calaron. Pero el miedo persistía. Un gusano royendo las raíces de mi confianza.
La VIH me empezó a manifestarse en formas sutiles. Dormía mal. Soñando con la casa de Triana. Con mi madre gritando y mi padre mirando al vacío. En el trabajo, había ascendido a gerente de un restaurante en el centro. Las propinas caían. Como si los clientes intuyeran mi tormenta interna. Amigos me preguntaban, ¿qué te pasa? ¿Santi? Pareces un fantasma. ¿Y Miguel Ángel? Mi ancla. Empezaba a resentir el espacio que ocupaban mis padres en mi mente. Habla conmigo. No con el silencio. Me pedía después de hacer el amor. Cuando el sudor se enfriaba y la realidad volvía. Una semana después. Llegó la carta del abogado, una demanda formal por impugnación del testamento. Alegaban que mi abuela estaba mentalmente incapacitada por el cáncer. Que yo la había influido indebidamente. Fue el primer golpe real. Un puñetazo en el estómago que me dejó sin aire. Leí la notificación en la cocina. Con el sol filtrándose por la ventana como un testigo indiferente. Y sentí las lágrimas calientes rodar por mis mejillas. Miguel Ángel me encontró así. Hecho un ovillo en el suelo. ¿Basta? Dijo. Arrodillándose a mi lado. Vamos a pelear. Pero primero. Come algo. No les des el gusto de verte caer. La demanda fue como una grieta en la fachada de mi vida. Una que se ensanchaba con cada día que pasaba bajo el sol implacable de Sevilla. Los abogados se convirtieron en mi nuevo pan de cada día. Reuniones en oficinas con aire acondicionado que olía a café rancio y a carpetas amarillentas. Donde hombres de corbata floja diseccionaban la voluntad de mi abuela como si fuera un cadáver en la mesa de un forense. Tienen un caso débil. Me aseguraba el mío. Un tipo seco llamado Don Javier. Con gafas que resbalaban por su nariz aquilina. Pero el proceso será largo. Care. Emocionalmente destructivo. Emocionalmente destructivo. Esas palabras se clavaron en mí como espinas de un cardo silvestre. ¿Por qué lo era? Cada mañana. Al despertar en los brazos de Miguel Ángel. Sentía el peso de la culpa. ¿Por qué mi felicidad tenía que pagarse con este circo? Él intentaba mantener la normalidad, cenas improvisadas con jamón ibérico y queso manchego. Paseos por el río al atardecer donde el agua teñida de naranja parecía un óleo de un maestro renacentista. Pero yo me retraía. Como una tortuga en su caparazón. Háblame. ¿Santiago? Me suplicaba en la cama. Su aliento cálido contra mi oreja. No dejes que ellos ganen espacio en nosotros. Pero ellos ganaban. Mis padres empezaron a bombardearme con recuerdos manipulados, fotos antiguas enviadas por WhatsApp. De mí de niño en la feria con un traje de corto. Sonriendo sin dientes. Mira lo felices que éramos. Decía el mensaje adjunto de mi madre. Podemos serlo de nuevo. Bloqueé los números. Pero el daño estaba hecho, las imágenes se filtraban en mis sueños. Convirtiendo el amor infantil en un arma. En el trabajo. La fatiga me traicionaba, derramé una jarra de sangría sobre un cliente homofóbico que murmuró maricón torpe, lo suficientemente alto para que lo oyera. Tuve que contenerme para no responder. Mordiéndome la lengua hasta que sangró. La sociedad sevillana. Con su mezcla de devoción católica y pasión terrenal. No ayudaba. En las tabernas de la Macarena. Donde los parroquianos debaten sobre toros y política con vasos de fino en la mano. Oí susurros, el chico de Carmen. ¿El qué es? Ya sabes. El maricón. Heredó una fortuna. Sus padres lo reclaman.
Y con razón. La noticia se había filtrado. Como el aceite de oliva que se escapa por las grietas de una botella. Amigos lejanos me llamaban, ¿es verdad lo de los 10 millones? ¿Vas a darles algo? Respondía con monosílabos. Colgando antes de que la ira estallara. Miguel Ángel era mi salvavidas. Pero incluso él empezaba a agrietarse. Una noche. Después de una sesión particularmente brutal con el abogado, donde mi padre testificó por videoconferencia, jurando que yo había envenenado la mente de mi abuela con ideas modernas. Llegué a casa exhausto. Él estaba en el salón, corrigiendo exámenes bajo la luz amarilla de la lámpara. Pilas de papeles como murallas alrededor de su escritorio. Cena en la mesa. Dijo sin levantar la vista. Su tono neutro pero cargado. Comimos en silencio. El tintineo de los cubiertos amplificado por la tensión. Finalmente. Exploté, ¿qué te pasa? Dilo de una vez. Él dejó el tenedor. Sus ojos castaños endurecidos como nueces. Me pasa que te estás perdiendo. Santiago. Cada día un poco más. ¿Y yo? Yo te amo. Pero no puedo ser tu terapeuta eterno. Necesito que luches. No que te hundas. Sus palabras fueron un espejo cruel, vi mi reflejo en ellas. Un hombre demacrado. Con ojeras como surcos en un campo seco. Me levanté. La silla raspando el suelo de baldosa como un grito ahogado. Y salí al balcón. Sevilla se extendía abajo. Las luces de los bares parpadeando como estrellas caídas. El río serpenteando negro y misterioso. Apoyé los codos en la barandilla. Inhalando el aire cargado de jazmín y humo de barbacoas lejanas. Miguel Ángel me siguió. Su presencia un calor familiar a mi espalda. Lo siento. Murmuró. Rodeándome con los brazos. No quiero herirte. Solo. Tengo miedo de perderte. Nos quedamos así. Fundidos en la noche. Sus labios rozando mi nuca. Hicimos el amor en el sofá después. Lento y deliberado. Redescubriendo mapas olvidados en la piel del otro. Pero el sexo, por intenso que fuera, era un bálsamo temporal, el pus de la herida seguía supurando. La vica CH se densa en capas. Como las murallas del Alcázar que esconden jardines secretos. Empecé a evitar los lugares que amábamos, el mercado de Triana. Donde Miguel Ángel compraba pescado fresco y yo regateaba por aceitunas, el teatro de la maestranza. Donde habíamos visto óperas que nos dejaban sin aliento. En su lugar. Me encerraba en rutinas solitarias, carreras al amanecer por el Parque de los Príncipes. Donde el sudor lavaba el estrés pero no el alma, lecturas compulsivas de Machado. Cuyos versos sobre el destino y el exilio resonaban como profecías personales. Mis padres escalaron, mi madre se presentó en la Universidad de Miguel Ángel. Fingiendo ser una vieja amiga de la familia. Y le dejó una carta. Él me la dio esa noche. Con las manos temblando. Lee. Dijo. Era un torrente de victimismo, tu padre está enfermo. Santiago. El estrés de esto le está matando. ¿Quieres su muerte en tu conciencia? Piensa en nosotros. En lo que fuimos. Adjuntaba una foto de hospital. Mi padre en una cama con tubos. Pálido como un nazareno. Llamé al hospital, era real. Un infarto leve. Pero el médico confirmó que se recuperaba bien. Manipulación pura.
La rabia me consumía. Confronté a mi madre por teléfono. Mi voz un rugido contenido. ¿Hasta dónde llegarás? ¿Usar la salud de papá como chantaje? Me abandonasteis por ser gay. Y ahora queréis mi dinero porque os conviene. Ella sollozó al otro lado. Es por amor. Por la familia. Colgué, tirando el móvil contra la pared. Miguel Ángel me encontró acurrucado en el baño, vomitando bilis y lágrimas. No más. Juré esa noche, mientras él me arropaba. Voy a testificar. Voy a contar todo en el juicio. El juicio se acercaba como una procesión inevitable. Preparé mi declaración con don Javier, detalles crudos de mi abandono. Las noches en la calle. El refugio en mi abuela. ¿Sé honesto?, me aconsejó. La verdad es tu mejor arma. Pero la verdad dolía como un latigazo. Reviví la confesión. El portazo. El primer beso robado en un callejón oscuro de la alfalfa, donde el miedo y el deseo se entretejían como hiedra. Miguel Ángel me apoyaba en las noches de insomnio, recitándome poemas de Neruda hasta que el sueño llegaba. Te amo como se aman ciertas cosas oscuras. Secretamente. Entre la sombra y el alma. Sin embargo, el DNN me erosionaba. Empecé a beber más, tinto de verano en vasos altos. Helado y amargo. Y las discusiones con Miguel Ángel se multiplicaban. No entiendes, le gritaba una vez, después de una simulación de testimonio que me dejó temblando. Tú tuviste una familia que te aceptó. Yo no. Yo soy el monstruo de la historia. Él respondía con calma herida, no eres un monstruo. Eres mi todo. Pero si no te perdonas, ¿cómo esperas que ellos lo hagan? Sus palabras eran lógicos. Pero el corazón no obedece a la razón, late en el caos. Una tarde, solo en el piso, encontré una carta de mi abuela en un cajón olvidado. Si lees esto, mi niño, es porque me fui. Recuerda, el amor verdadero no pide. Da. No dejes que el pasado te robe el futuro. Lloré hasta quedarme seco. El sol poniente tiñendo la habitación de rojo sangre. Miguel Ángel llegó y me encontró así. Roto pero resuelto. ¿Mañana?, le dije. Mañana empiezo a pelear de verdad. Pero la noche trajo el primer quiebre real. Un mensaje de mi padre: si no cedes, contaremos tu secreto a todos. Tu abuela lo sabía. Pero el mundo no. ¿Quieres que Sevilla sepa qué eres? El blackmail. Desnudo y vil. Apagué el teléfono. Pero el pánico se instaló como niebla en el Guadalquivir. Desperté a Miguel Ángel, contándoselo todo en susurros roncos. Él me abrazó fuerte: no tienen poder sobre ti. Somos más fuertes. Pero en el fondo, sabía que el turning point se acercaba. Y que cuando llegara, nada sería igual. El día del juicio amaneció con un cielo plomizo sobre Sevilla. Inusual para un julio que solía arder como una candela. El Palacio de Justicia en la Plaza del Triunfo se erguía imponente. Sus columnas dóricas como guardianes de verdades enterradas. Y yo entré con el estómago revuelto. El traje oscuro pegándose a mi piel sudorosa. Miguel Ángel me acompañó hasta la puerta. Su beso fugaz en la mejilla un talismán contra el mal. Sé tú mismo, murmuró. La verdad siempre gana. Pero mientras subía las escaleras de mármol,
con don Javier a mi lado mascullando estrategias. Dudé, ¿qué era la verdad sino un arma de doble filo? La sala era un horno de formalidades, el juez. Un hombre canoso con toga negra que olía a naftalina. Golpeando el mazo como un martillo en una fragua, el secretario tecleando con uñas amarillas por el tabaco, y el público escaso. Mayormente abogados y un reportero local que garabateaba en una libreta raída. Mis padres estaban al fondo. Mi madre con un pañuelo arrugado en las manos. Mi padre tieso como un palo de escoba. No me miraron, fingían oración. Cabezas gachas. El testimonio de ellos fue un circo de mentiras piadosas. Mi madre, con voz trémula, pintó un cuadro idílico. Santiago era un niño travieso, pero amoroso. Cuando nos dijo eso, nos rompió el corazón. Pensamos que era una fase influida por la ciudad, por amigos equivocados. Intentamos ayudarlo, pero él se fue enfadado. Lágrimas a discreción. Pausas dramáticas. Mi padre corroboró, Carmen. Mi suegra. Estaba confusa al final. Nos llamó llorando, diciendo que Santiago la presionaba por el dinero. No le des nada, le suplicó. Pero ella, en su debilidad, cedió. Don Javier objetó con precisión quirúrgica, presentando correos electrónicos donde mi abuela expresaba su alegría por mi relación con Miguel Ángel. Mi chico ha encontrado a su media naranja. Aunque sea un chico. Y extractos bancarios mostrando que mis padres no habían contribuido un céntimo en 10 años. Pero el daño estaba hecho, el juez frunció el ceño. Y yo sentí el primer pinchazo de duda. ¿Y si tenían razón? ¿Y si mi amor era la fase? ¿El error que había costado una fortuna familiar? Llegó mi turno. Me puse de pie. Las piernas como gelatina bajo el peso de las miradas. Señoría. Empecé. Mi voz un hilo tembloroso. No vine aquí a robar a mi familia. Vine a reclamar lo que me quitaron, no dinero. ¿Sino dignidad? Conté todo. Sin filtros, la confesión en la cocina. El portazo que aún resonaba en mis pesadillas. Las noches durmiendo en bancos del parque de San Sebastián. Robando pan de las panaderías para no morir de hambre. Me llamaron monstruo. Vergüenza. Mi padre no dijo nada, su silencio fue el veredicto. La sala se congeló, oí un sollozo ahogado, de mi madre. O quizás del reportero conmovido. Luego. El golpe, el secreto. ¿Y ahora? Amenazan con exponerme. Contaremos tu secreto a Sevilla. Dicen. Como si mi orientación sexual fuera un crimen. Algo de lo que avergonzarse. Hice una pausa. Mirando directamente a mis padres. Mi madre palideció. Mi padre se removió incómodo. Pero no es un secreto. Soy gay. Amo a un hombre llamado Miguel Ángel. Que me ha salvado más veces de las que puedo contar. Y mi abuela lo sabía. Lo celebraba. Ese testamento no es un capricho, es su bendición. El juez tomó notas. Su pluma rasgando el papel como garras. Preguntas siguieron. ¿Influencia indebida? Negué con vehemencia. Citando cartas de mi abuela donde me animaba a vivir auténtico. El proceso se extendió horas. El aire espeso con tensión. Hasta que el mazo cayó, se levanta la sesión. Sentencia en una semana. Salí tambaleante.
El sol ahora rompiendo las nubes como un juicio divino. Miguel Ángel esperaba fuera, apoyado en una columna. Su sonrisa un faro. Me abrazó fuerte, ignorando las miradas curiosas. Lo hiciste increíble, susurró. Caminamos por la plaza de España. Los azulejos brillando con escenas de héroes conquistas. Y por primera vez en meses. Respiré libre. Les dije todo. Le conté. Deteniéndome junto al puente de barcos. Sobre nosotros. Sobre ti. El río. Besándome en público por primera vez sin reservas. Bien. Que el mundo sepa. Pero el turning point no terminó allí. Esa noche. En casa. Llegó la llamada. Mi madre. Histérica, como pudiste. Humillarnos en corte. Airear tus vicios. Tu padre tuvo otro ataque. Ven. Por Dios. Colgué. Pero el pánico me invadió. Miguel Ángel me calmó, es manipulación. Llama al hospital. Lo hice, era exagerado. Solo estrés. Pero el secreto estaba fuera, al día siguiente. El artículo en el periódico local, hijo gay defiende herencia millonaria contra padres arrepentidos, circulaba por WhatsApp. Llamadas de tíos. Primos, ¿es verdad? Eres mi jefe en el restaurante. Un homófobo velado. Me miró raro, ¿todo bien? ¿Santi? El mundo se contrajo. En las calles de Sevilla. Sentía ojos perforándome, la tendera de la esquina que antes charlaba de toros ahora desviaba la vista. Compañeros de bar que antes brindaban conmigo ahora cuchicheaban. La homofobia. Esa bestia dormida en el corazón andaluz. Despertó. Una noche. Volviendo de una compra en el supermercado de Nervión. Un grupo de chavales me rodeó, maricón rico. ¿Nos das algo de la herencia? Piedras volaron. Una me rozó la sien. Sangre caliente goteando. Corrí a casa. Jadeante. Y colapsé en los brazos de Miguel Ángel. No puedo más. Sollocé. Todo se desmorona. Él limpió la herida con manos temblorosas. Su rostro una máscara de furia contenida. Esto es lo que querían. Destruirte. Pero no lo permitiré. Llamamos a la policía. Pero el informe fue un trámite, incidentes juveniles. Señor. Aquella noche. No dormimos, velamos juntos. Hablando de huir, a Madrid. A Barcelona. Donde el arco iris no es solo en el orgullo de junio. Pero huir era rendirse. Y yo no era de los que huyen. El punto de quiebre llegó 3 días después. Mis padres se presentaron en el piso. No con dulces. Sino con un cura a cuestas, un sacerdote de mi infancia. El mismo que me había dado la comunión en San Salvador. Hablemos como cristianos. Dijo mi padre. Su voz quebrada. Entraron. El cura bendiciendo el umbral como si el lugar estuviera maldito. Miguel Ángel se quedó en la cocina. Vigilante. Pero yo los enfrenté en el salón. ¿Qué queréis ahora? Pregunté. Cruzado de brazos. Mi madre. Con ojos hinchados. Se arrodilló, sí. Arrodilló, ante mí. Perdóname.
Hijo, Nos equivocamos. Pero el dinero nos ayudaría a empezar de nuevo. Renuncia a la mitad. Y todo estará bien. El cura asintió, el perdón es divino. Santiago. ¿Y la familia? Sagrada. Sentí el mundo inclinarse. La ira y el dolor chocando como olas en la caleta. No. Dije. Mi voz un trueno bajo. Perdón es una cosa. Dinero. otra. Me abandonasteis por ser gay. Me dejasteis morir en la calle. ¿Y ahora? ¿Esperáis que os salve porque os conviene? Idos. Y no volváis. Mi padre se levantó. Rojo de ira, eres un egoísta. Un pervertido que corrompe a su abuela. El cura chasqueó la lengua. Pero yo ya no escuchaba. Abrí la puerta. Y ellos salieron. Mi madre sollozando. Mi padre mascullando maldiciones. Cuando cerré, el silencio fue ensordecedor. Me desmoroné en el suelo. El cuerpo convulsionando en sollozos que venían del alma. Miguel Ángel me levantó. Me llevó a la cama, donde me acunó como a un niño. ¿Lo hiciste?, murmuró. Tocaste fondo. Y subiste. Pero el Tenamin llegó después, días en piloto automático. Comiendo poco. Durmiendo menos. El mundo se volvió gris. Sevilla una postal desvaída. El juicio pendía. Pero yo estaba roto. Un jarrón hecho añicos esperando el pegamento. El limbo post-confrontación fue un desierto emocional. Donde cada grano de arena era un ¿qué pasaría si? Sevilla seguía su ritmo, el bullicio de las ferias improvisadas en el arenal. El aroma de churros fritos en las mañanas de domingo. Pero yo me movía como un espectro. Tocando la vida sin sentirla. Miguel Ángel intentaba anclarme. Desayunos en la cama con tostadas untadas de aceite de oliva virgen y tomate rallado. Lecturas compartidas de Bodas de Sangre, donde Lorca sangraba verdades sobre pasiones prohibidas. Escucha esto. Decía. Su voz envolvente, la novia era negra barra diagonal como la aurora del azabache, así era tu dolor. Oscuro. Pero el alba llega. Yo asentía. Pero el vacío persistía. Un hueco donde antes latía esperanza. El veredicto llegó un martes. Notificado por correo certificado que abrí con manos temblorosas en el balcón. El río abajo indiferente como siempre. Se desestima la demanda. Rezaba el papel. El testamento es válido. La herencia pertenece íntegramente a Santiago Ruiz. Un alivio fugaz me invadió. Seguido de náuseas. ¿Victoria? Parecía hueca. Llamé a don Javier para confirmar, el río, felicidades. Ahora. A invertir sabiamente. Colgué y me senté en el suelo. La cabeza entre las rodillas. Miguel Ángel. Al enterarse. Irrumpió con una botella de manzanilla fría, brindemos. Por ti. Por Carmen. Bebimos en silencio al principio. Luego él propuso, usa el dinero para nosotros. Un viaje. O una casa en el campo. Lejos de esta locura. Pero la euforia duró poco. Mis padres no aceptaron la derrota en silencio. Esa misma tarde. Mi madre apareció en la puerta del restaurante. Durante el ajetreo del almuerzo. Clientes devorando paella y gambas al ajillo.
El humo de la plancha elevándose como ofrendas. Y ella allí. Con un cartel improvisado: hijo ingrato roba padres viudos. Flashbacks de protestas obreras en los años 70. Pero esto era personal. Venenoso. Los comensales murmuraron. Mi jefe me sacó al callejón, Santi. Esto es malo para el negocio. Habla con ella. Hablé. Sí. La arrastré a un banco cercano. Bajo la sombra de un plátano seco por el calor. Mamá. ¿Basta? Perdisteis. Idos a Málaga. Vivid vuestra vida. Ella me miró con ojos que ya no lloraban. Solo odiaban. No es el dinero. Es el orgullo. Nos humillaste en corte. Aireando tus pecados. Tu padre. Él no lo soporta. Bebe desde entonces. Culpa. La vieja aliada. No es mi culpa. Respondí. Pero mi voz flaqueó. Vosotros me hicisteis esto. Ella se levantó. Escupiendo: eres un cáncer en esta familia. Como tu abuela. Loca por defenderte. ¿Se fue? El cartel ondeando como una bandera de rendición falsa. El clímax se cocinó a fuego lento esa semana. Decidí confrontarlos de una vez. En su hotel cutre en la estación de Santa Justa. Donde los trenes rugen como bestias heridas. Miguel Ángel insistió en ir, no solo. Somos un equipo. Llegamos al atardecer. El lobby oliendo a desinfectante y a sueños rotos. Mi padre abrió la puerta de la habitación. Ojeroso. Una botella de ginebra medio vacía en la mesita. Vaya. El maricón y su amante. Gruñó. Mi madre. En la cama. Se incorporó: fuera. No os queremos. Entramos de todos modos. Cerrando la puerta como un veredicto. Escuchadme por última vez. Dije. Mi voz firme por primera vez en meses. La herencia es mía. No por egoísmo. Sino porque la gané con 10 años de exilio. Vosotros me abandonasteis por ser gay. Por amar como amo a Miguel. Señalé a mi compañero. Que estaba a mi lado. Erguido como un olivo centenario. Él es mi familia. Mi abuela lo vio. Vosotros. No. Si queréis perdón. Empezad por pedírmelo de verdad. No con chantajes ni demandas. Silencio. Mi padre tomó un trago. El líquido ámbar cayendo por su barbilla. Pedir perdón. ¿Por qué? Fuiste tú quien nos avergonzó. En Sevilla. La gente habla. El Ruiz. Con su hijo invertido que roba fortunas. Miguel Ángel intervino. Su tono calmado pero acerado: la vergüenza no es de Santiago. Es vuestra. Por rechazar a vuestro hijo. Él os dio una oportunidad tras otra. Y vosotros la pisoteasteis. Mi madre sollozó: pero el dinero. Nos lo merecemos. Trabajamos duro. Criamos a ese ingrato. Ahí estaba. El núcleo podrido. No sois víctimas. Les espeté. La ira liberándose como un río desbordado. Sois verdugos. Me echasteis por ser yo. Y ahora queréis recompensa. No.
Idos. ¿Y si volvéis? Os denuncio por acoso. Mi padre se levantó. Tambaleante. Apuntándome con un dedo tembloroso, maldito seas. Que Dios te castigue. Pero Dios. Si existía. Estaba en silencio, solo oí el clic de la puerta cuando salimos. ¿Fuera? En la calle humeante. Miguel Ángel me abrazó contra la pared del hotel. Lo dijiste todo. Murmuró. ¿Ahora? Libérate. Lágrimas calientes rodaron por mi rostro. No de dolor, sino de catarsis. El clímax no fue un grito, fue ese abrazo. La certeza de que había roto las cadenas. Caminamos de vuelta. Mano en mano. El tráfico de Sevilla rugiendo a nuestro alrededor como aplausos mudos. Pero el eco reverberó. Al día siguiente. Mi padre sufrió un colapso real, infarto masivo. Hospitalizado en Málaga. Mi madre llamó. No suplicando. Sino acusando, tu culpa. Tus palabras lo mataron. Fui al hospital. Solo. El ave devorando kilómetros como tiempo perdido. En la UCI. Mi padre yacía conectado a máquinas que pitaban como veredictos. Mi madre. Vigilante. Me miró con odio puro. Ver. No te quiere aquí. Pero él abrió los ojos. Débiles. Y murmuró, hijo. Lo siento. 2 palabras. Frágiles como humo. No fue redención total, murió 2 días después. En una habitación que olía a antiséptico y a arrepentimiento tardío. El funeral en Málaga fue gris. Lluvia fina empapando las lápidas como lágrimas divinas. Mi madre no me dirigió la palabra, solo firmó papeles de herencia mínima, una casa endeudada, y desapareció en un taxi. Yo volví a Sevilla. ¿Exhausto? Pero más ligero. Miguel Ángel me esperaba en la estación. Con un ramo de azahares. Bienvenido a casa. Dijo. El precio se pagó, ella. Sola en un piso alquilado. Viviendo de subsidios y remordimientos. Yo oí rumores, enfermedad. Aislamiento. Pero no busqué. El perdón no era mío para dar, era de ella. ¿Y si no llegaba? Que cargara con él. La curación llegó en fragmentos. Como los mosaicos bizantinos de la Catedral de Sevilla que reconstruyen glorias pasadas de pedazos rotos. Con la herencia intacta, olivares que daban aceite dorado. Un ático en el casco antiguo con vistas eternas al río. Invertí no en lujos, sino en raíces, doné a asociaciones LGBT en Triana. Donde chicos como yo encontraban refugio en centros con banderas arcoíris y talleres de autoestima. Miguel Ángel y yo compramos una casa en las afueras. En el Aljarafe. Con un patio andaluz lleno de limoneros y una hamaca donde leer bajo las estrellas. La vida se normalizó. Pero con cicatrices visibles. Dejé el restaurante, demasiados recuerdos amargos en las paellas quemadas, y empecé un negocio modesto. Una librería café en la Alameda. Versos del Guadalquivir. Donde poesía y tapas se entretejían. Miguel Ángel enseñaba allí algunos sábados. Recitando a Bécquer a clientes que aplaudían con copas en mano. Nuestros amigos, una red tejida en Pride y en veladas flamencas, llenaban las noches de risas. Borrando ecos de soledad. Mi madre reapareció una vez. Un año después. En una carta arrugada entregada por un cartero indiferente. Vivo en un pueblo cerca de Ronda.
El cáncer. Como el de tu abuela. No pido dinero. Solo paz. Perdóname si puedes. No respondí. Pero quemé la carta en el patio. Las llamas danzando como un cante hondo de absolución parcial. Ella murió meses después, oí por tíos lejanos. Un entierro discreto sin herederos. Su precio, soledad. El espejo de lo que me infligió. Yo. Por fin. Vivía correcto. Mañanas con Miguel Ángel preparando café solo. Sus besos matutinos sabiendo a promesas cumplidas, tardes en el río. Remando canoas donde el agua susurra secretos sanadores. El amor nuestro maduró. No en fuegos artificiales, sino en brasas constantes, viajes a Granada. Donde Lorca nos guiaba por la Alhambra, cenas con amigos donde contábamos anécdotas sin filtros. Una noche de verano. En la feria de abril, volantes rojos y blancos girando como sueños. Bailamos un sevillana en la caseta. Su mano en mi cintura. El mundo desdibujado en rebujitos y palmas. Te amo. Me dijo al oído. Sobre el estruendo de la banda. Y yo a ti. Respondí. El corazón pleno. ¿El deán persiste en preguntas mudas, la sangre siempre traiciona? ¿O el amor verdadero la lava? Miro el Guadalquivir desde mi ático. Su corriente eterna llevando sedimentos de dolor al mar. No hay finales felices absolutos. Solo vidas auténticas. Y en Sevilla. Bajo este sol que no perdona mentiras. Yo elijo la luz. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Perdonarías a quienes te desecharon por ser tú? El río fluye. Indiferente. Esperando tu respuesta.